Dzień dobry, mamy dzisiaj 6 grudnia, 6 dzień vlogmasu i w związku z tym, że mamy Mikołajki, ja dzisiaj jadę zawieźć prezenty dla mojej mamy, dla mojej siostry, dzieciom już dałam, no i też dla mojej bratowej. Tu z tyłu stoją kartony, muszę je podpisać, słuchajcie, i ja Was serdecznie zapraszam w tą drogę. Ja jeszcze sobie muszę przebrać dół, czyli spodnie, i pojadę do Sierakowic, do Cukrowych Smaków, ponieważ Kasia z Cukrowych Smaków ma przepiękną dekorację przy Cukrowych Smakach, przy swojej kawiarni. Ja Wam też pokażę od razu, jakie mam herbatki do prezentów mikołajkowych i świątecznych. I to Wam właśnie też z Cukrowych Smaków. Ja Wam powiem, że my te herbaty pijemy. One są rewelacyjne, są po prostu takie świąteczne. Tu są owoce, normalnie petarda. No bo muszę skompletować te prezenty. No i jadę, poczekajcie, to jest kto? To jest gdzie? To jest kto? To jest chyba moja siostra. Tak, to jest prezent mojej siostry. Już Wam pokazuję. Moja siostra dostanie ode mnie laczki, czubek na choinkę, bombki, świeczkę i zestaw ściereczek. No i ląduje też tutaj ta herbatka. I zaraz to wszystko popakuję i sobie opiszę. Chciałam to tak naprawdę dać na święta Bożego Narodzenia, ale w związku z tym, że my jednak losujemy, czyli jest losowanie u mnie w domu. I to jest Kasia. I laskę świąteczną mi narysuję. Boże, ja nie potrafię. I jeszcze zapomniałam, że do tych prezentów idzie jeszcze taka bombka z Jezuskiem i Maryją. Mam nadzieję, że to mi nic nie popęka w drodze. W tym świecie białe drogi, mróz i białe drzewa, sople lodu wiszą pod daszkami, sanki. Mojej mamie też dokładam herbatę. No i tak to właśnie wygląda. Zaraz to tylko zamknę. Chcę Wam powiedzieć, że też u mnie na mediach społecznościowych trwa konkurs, gdzie można właśnie wygrać taki kaszubski zestaw, w którym są 2 kubeczki, 2 herbaty, kaszubskie bombki, tabakiera, świeca. No fajny taki zestaw. Jeżeli macie ochotę i chcielibyście wygrać coś takiego, to zapraszam właśnie do moich mediów społecznościowych. Tam możecie zobaczyć jakby taki ala regulamin tego konkursu, a również z tym, że dzisiaj mamy 6 grudnia, to na wszystkie streamingi, czyli na Tidal, na Apple Music, na Spotify, na Deezera weszła piosenka Fajna Babka. Jeżeli chcecie posłuchać, to serdecznie zapraszam. A ona tak naprawdę z teledyskiem pełnym ukaże się 25 grudnia, czyli w święta Bożego Narodzenia. Zapomnijmy o kłopotach teraz, ważna jest rodzina. Ja już jadę na kawę dolną, jestem zapakowana. Mam prezenty, ciasto do kawki, słoiki też dla Krysi, bo jadę do Leśna po sok z bzu. No i co, i w trasę. Już wiecie, że jadę do mojej mamy. Jestem w Kartuzach. Andrzeja nie ma 2 dni. Ja Wam coś powiem. Ja tak za tym człowiekiem tęsknię, że mi się chce już ryczeć. Nie ma go 2 dni. Ja tak nienawidzę, jak on wyjeżdża. To znaczy, ja się cieszę, że on jedzie z chłopakami, pozjeżdża się w tych nartach, odpocznie sobie trochę. Ale normalnie tak za nim tęsknię, jak za niczym innym. Spory i móc na chwilę się zatrzymać. Ja już dojechałam
stanęłam na kawle i miałam rozmowę telefoniczną i oczywiście nie dokończyłam tego, co chciałam i tak ja się przyznaję, bardzo, bardzo tęsknię za Andrzejem. To jest straszne. Straszne, ale liczę tylko dni do jego powrotu. I zaraz widzę, karta mi się zapełnia, więc nie wiem, czy będę mogła dalej nagrywać. Ciebie, miłość w tym szalonym naszym świecie. Białe drogi, mróz i białe drzewa.